Darlleniad o'r Efengyl Marc, Pennod 7, adnodau 1 i 8, 14, 15 a 21 i 23. Dyma'r Phariseaid a rhai o'r arbenigwyr yn y gyfraith oedd wedi dod o Jerusalem yn casglu o gwmpas Iesu. Roedden nhw wedi sylwi fod rhai o'i ddisgyblion Iesu ddim yn golchi ei dwylo yn y ffordd iawn cyn bwyta. Dydy'r Phariseaid a phobl Jiwda byth yn bwyta heb fynd trwy ddefod golchi dwylo fel mae'r traddodiad grefyddol yn gofyn. Wnaen nhw ddim bwyta ddim wedi ei brynu yn y farchnad chwaith heb fynd trwy ddefod golchi. Ac mae ganddyn nhw lawer o rheolau eraill tebyg, fel defod golchi cwpanau, jygiau a llestri copor o bob fath. Gofynnodd y Phariseaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith i Iesu, pam dydy dy ddisgyblion di ddim yn cadw'r traddodiad? Mae nhw'n bwyta heb olchi ei dwylo. Atebodd Iesu, roedd Eseia yn llygad ei le pan proffwydodd amdano chi. Dych chi mor ddau wynebog. Dyma ddywedodd e. Mae'r pobl yma yn dweud pethau gwych amdana i, ond mae calonnau yn bell oddi wrthai. Mae ei heddoliaid yn ddiystyr. Ma'n rheolau dynol ydy'r cwbl mae nhw yn ei ddysgu. Dych chi'n diystyrru beth mae Duw wedi ei orchymyn, ac yn lle hynny yn glynu wrth eich traddodiad crefyddol. Dyma Iesu'n galw'r dyrfa eto, a dweud wrthyn nhw, gwrandewch arna i, dwi am i chi gyd ddeall hyn. Dydy peth dych chi yn ei fwyta ddim yn eich gwneud chi'n aflan. Beth sy'n dod allan ohonoch chi sy'n eich gwneud chi yn aflan? Pethau dych chi'n ei dweud ac gwneud. O'r tu mewn i chi mae meddyliau drwg yn dod, a phethau fel anfoesoldeb rhywiol, dwyn, llofruddio, godi nebu, bod yn farus, bod yn feleisus, twyllo, penrhyddid, bod yn hunanol, hel straeon cas, bod yn haerllyg ac ymddwyn yn ffôl. Y pethau drwg yma sy'n dod allan ohonoch chi sy'n eich gwneud chi'n aflan.